Proszę Państwa, oto Yeti, a dokładniej Yeti K650, czyli robot odkurzający, który odpowie nam na bardzo ważne pytanie. Czy da się dostać robota z mopowaniem i odkurzaniem w dobrej cenie? Czyli czy możemy kupić dobrego i taniego robota odkurzającego? To jest główne pytanie, na które w dzisiejszej recenzji sobie musimy odpowiedzieć. Zacznijmy od wyglądu robota. To, co rzuca się na pierwszy rzut oka, to brak wieżyczki. Nie ma tutaj nic takiego, czyli robot nie ma radaru. Sam średnio przepadam za takimi robotami, bo nie są one w stanie, moim zdaniem, dobrze zmapować sobie mieszkania na przyszłość i przeważnie za każdym razem sprzedają je trochę jakby na nowo. Z drugiej strony są zdecydowanie niższe, dzięki czemu mogą schować się pod krzesło albo pod meble i mogą Wam tam odkurzyć. Na samym środku mamy główny przycisk, którym uruchamiamy robota, żeby zaczął sprzątać bądź żeby powrócił do stacji ładowania. Jak ja spróbuję sobie podnieść górę, to nie da się, czyli pojemnik na kurz nie znajduje się tak jak na przykład w Roboroku S50 czy S6, ale jest z boku. Wyciągnę sobie ten cały pojemnik. Już widzicie, że ta konstrukcja jest dość skomplikowana. Zacznijmy od tej szmatki, która pozwala nam na mopowanie. Czyli gdy już sobie odkurzymy nasze pomieszczenie, możemy je sobie również zmopować. Wypinamy ją w ten sposób. Samą szmatkę również. Tak wygląda ta szmatka. Wszystko działa na rzepy, a jeszcze dodatkowo mamy... poprawię sobie trochę. Ok. Jeszcze dodatkowo mamy takie gumeczki. Więc naprawdę sporo zabezpieczeń. Ok. Więc to mamy samą szmatkę. W tym miejscu znajdziecie otwór, w którym nalewamy wodę. Tutaj jest 300 ml na wodę. Mamy gustowną rączkę, dzięki czemu możemy przenosić nasz pojemnik po całym naszym mieszkaniu. Nie, jakoś tak mi wpadła w oko ta rączka. W tym miejscu również znajduje się taki oto grzebień, dzięki któremu możemy wyczyścić całego robota orcia oraz nożyk do przecinania włosów. I ostatni element, czyli jak ja sobie go wyciągnę i otworzę, to tutaj jest pojemnik na śmieci 400 ml. Osobiście uważam, że tych ruchów, żeby go opróżnić, jest całkiem sporo. Tak się prezentuje. Spójrzmy jeszcze, jak wygląda od dołu. Mamy dwie szczotki boczne. Jestem zwolennikiem dwóch szczotek bocznych. Nie wiem, dlaczego cały czas większość producentów mimo wszystko robi pojedyncze szczotki. A szczotka główna, która się tutaj znajduje, jest, tutaj Wam pokażę, jest szczotką gumową. To też na plus. Zdecydowanie lepsze są moim zdaniem szczotki gumowe niż same plastikowe z włosiem, więc widać, że Yeti wprowadziło, mimo że to jest prosty i tani robot, to wprowadzili parę fajnych rozwiązań. Tutaj mam jeszcze stację ładowania, która nie jest jakaś, nie wiem, niezwykła. Jest niewielka, więc możecie ją sobie schować w schowku, pod łóżkiem albo gdzie Wam się tak naprawdę żywnie podoba. Cały zestaw prezentuje się w ten sposób. Małe sprostowanie, jego pojemnik na kurz to jest 300 ml, a pojemnik na wodę to jest 400 ml. Ale dzięki temu jestem w stanie płynnie przejść do specyfikacji technicznej. Moc sąca to jest 2000 paskali, a jego czas działania to jest około 130 minut. W tym czasie może wysprzątać około 250 m2 pomieszczeń, więc całkiem sporo. Jeżeli chodzi o czujniki, to posiada czujniki żyroskopowe oraz czujniki upadku, dzięki czemu powinien wykryć przestrzeń, w którą może spaść i zwinąć, więc miejmy nadzieję, że nigdy nie będziecie mieli takiej sytuacji. Ma aplikację, tutaj zresztą możecie zobaczyć kod QR, dzięki któremu możecie ściągnąć tą aplikację. No i jego cena to jest 600 zł, więc jest to naprawdę
tani robot odkurzający. Jak wygląda działanie tego robota? Tak jak Wam wspominałem, nie ma wieżyczki, nie ma żadnych kamerek, działa na zasadzie żyroskopu, więc trzeba pamiętać, że to jest tańszy robot odkurzający i będzie działał tak jak tańszy. On ma 3 tryby. Może jeździć wokół krawędzi, może jeździć od jednej ściany do drugiej i może jeździć na zasadzie spirali. Jest takie powiedzenie, że dobrze jest puścić tego typu roboty i nie patrzeć, jak one sprzątają, bo się człowiek może zirytować. Bo taka jest prawda. On będzie sprzątał długo, no bo nie ma zaplanowanej ścieżki tak naprawdę i nie zna tego pomieszczenia, w którym się znajduje. Za każdym razem to jest dla niego coś nowego. No i sprząta sobie tak jeżdżąc to tu, to tam. Czy pomieszczenie posprząta? Tak, posprząta. Aczkolwiek zajmie mu to znacznie dłużej niż wszystkim innym robotom z tymi dodatkami, o których Wam wspomniałem. Jeśli chodzi o mopowanie, to tutaj również nie mamy mopowania tak zwanego w jodełkę, czyli gdy on domopowuje tak trochę ruszając się w jedną i w drugą stronę, on tutaj bardziej przeciera. Tak jak na przykład w roborokach, chyba najbardziej mając na względzie te roboty, to jest najbliżej temu, czyli bardziej przeciera podłogę niż ją mopuje. Aczkolwiek ja cały czas mówię, że moim zdaniem nie ma na ten moment jeszcze dobrego robota mopującego. To też jest związane z tym, że on jest dość lekki i ta siła docisku jest nieduża. On musiał być znacznie cięższy, żeby dobrze wymopować podłogi. Zresztą wiecie, ile trzeba się czasami namachać, żeby dobrze umyć podłogę. Na co trzeba jeszcze zwrócić uwagę, to na pewno na powrót do bazy. Jeżeli chodzi o powrót do bazy, to on też może mieć czasami problemy z tym, żeby do niej wrócić i słyszysz na przykład, że w coś uderza, a on w tym momencie uderza, nie wiem, w drzwi albo w ścianę i próbuje dostać się na skróty do tej bazy. To jest związane z tym, że on nie ma jakichś super zaawansowanych algorytmów, aczkolwiek już wkrótce zobaczycie na SmartMe recenzję YIDI 2 Hybrid, który już jest zdecydowanie bardziej zaawansowanym robotem niż K650. Teraz przejdziemy do aplikacji YEDI i pokażę Wam, jak robot wygląda w samej aplikacji. Teraz widzimy naszego vacuum cleanera, czyli nasz robot, który powinien zaraz ruszyć do sprzątania. Tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądały sprzątania dotychczas, czyli jak z niego korzystałem. Teraz mamy parę trybów. Teraz pokazuję Wam tryb spirali. Mogę sobie tutaj kliknąć, żeby wrócił do stacji dokującej. On w tym momencie pokazuje, że zaczął do niej wracać. Jeżeli chodzi o ustawienia, to są podstawowe ustawienia, które możecie tutaj zobaczyć, czyli 3 tryby: Quiet, Standard, Max i Max Plus, czyli to jak duża ma być moc odkurzania. Jeżeli chodzi o poziom wodny, no to mamy Standard i High, czyli to jest poziom mopowania, jak silniej ma mopować. Do Not Disturb, czyli jeżeli nie chcemy, żeby na przykład uruchomiał się w jakichś danych godzinach, na przykład od 20 do 8. No i Schedule, czyli harmonogram. Możemy tutaj ustawić, żeby odkurzał o konkretnej godzinie, na przykład o 2:34. Jeżeli stwierdzamy, że chcemy, żeby odkurzał w środku nocy. I tutaj mamy w jaki dzień. Możemy sobie pozaznaczyć wszystkie albo jakiś jeden konkretny. Teraz cofnę się do głównego menu i jeszcze spójrzmy jeszcze raz na to, jak on działał przez ostatnie dni. To jest wykorzystanie akcesoriów, czyli mamy szczotki boczne, główną oraz filtr. Jak widzicie, jest to na wysokim poziomie. Mogę sobie zmienić jego nazwę, czyli zamiast Vacuum Cleaner mogę sobie na przykład napisać SmartMe. No czemu nie? To są takie filmiki i instrukcje do korzystania z robota. Na pewno plus dla osób, które mają mało do czynienia z tego typu sprzętami. No i sama wersja oprogramowania. To, o czym jeszcze warto wspomnieć, to integracja z asystentem Google, bo YEDI ją posiada, dzięki czemu możecie powiedzieć asystentowi, żeby robot ruszył i odkurzył Wam mieszkanie, albo żeby wrócił do stacji
Na przykład, gdy już nie chcecie, żeby odkurzał w pomieszczeniu, w którym się znajdujecie. Na pewno duża zaleta. Podsumujmy sobie zatem, dla kogo jest ten odkurzacz. Dla osób, które nie oczekują super dużo, które potrzebują robota odkurzającego, który posprząta im mieszkanie, nie w jakiś super inteligentny sposób, ale po prostu wykona swoją robotę, niekoniecznie musimy na to patrzeć, i który jest naprawdę tani. No, pamiętajmy o tym, że na robota odkurzającego trzeba wydać minimum 1500 zł, takiego dobrego, chyba że wejdziecie w promocję SmartMe i tam znajdziecie te same roboty za 1000 zł, tak to działa, a ten robot kosztuje 600 zł, więc to jest naprawdę tani robot, który i odkurzy, i pomopuje. Nie jest to co prawda najnowsza technologia, ale tak jak Wam wspominałem, Yeti 2 Hybrid jest jego kolejną generacją, znacznie lepszą. Więc tutaj na pewno opowiemy w recenzji trochę więcej i porównamy te dwa roboty. Ja mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Zachęcam Was do pozostałych recenzji robotów odkurzających i nie tylko na SmartMe, poradników, porównań. No i oczywiście wpadajcie na smartme.pl i wchodźcie na Facebooka, dołączcie do naszych grup, polubcie nasz profil, będzie nam miło. Dzięki i do zobaczenia.